Henda ya nduna zwa vhuya zwa rali vha zwi ḓivha Tshivenḓa Music and Entertainment. Ndi a kholwa zwa uri ṅwaha muswa vho dzhena zwavhuḓi, it's 2020. Ro ṱangana futhi, nṋe ndi khou vha ṱanganedza ndi tshi ri ndi khou livhuwa zwe ra ṱanganisa zwone nga 2019, ra ṱhaphudza ṅwaha roṱhe, ra ḓiphina roṱhe. Fhedzi mafhungo a si ayo, zwezwi ri khou ḓivha maḓikiṱane dzi khou ḓi vhuya na mini. Ho swika hene I came across this clip nga murahu musi some guy on nthumela i clip, Lufuno Lancelot, a ri, "Hey, who is this guy?" Yo, from the beginning ndi tshi to vhona heneiḽa video, like a video clip nyana, I was hooked. This guy is talking things zwine most people are scared to say, most people are scared to question, most people like ri nga si ṱoḓa u tou dzhenelela khazwo. Ri ndi nga ri ndi ḽa nyimbo dzine dzi a vusa vhuṱungu vhune vha nga vho no ṱangana vhutshiloni, dzi a vha kwama, dzi vha humbudza tshiṅwe tshifhinga, dzi a ita uri vha vhudzise uri Mudzimu na zwavhuḓi vhuḓi ro tshinyani, Mudzimu kha vhone na Sathane ndi nnyi wa khwine. Ndi uri ndi ḓivhe uri mukana a khou amba nga kha luimba khou vhudzisa uri ndi nnyi wa khwine, ngori hu na khou lovha vhaswa, vhabebi vha sala na dzimpfu na mini. Ndi uri uye as far as a khou vhudzisa uri kani ngeo ṱaḓulu u khou bora une nda nga tou ḓa. Fhedzi this is one of those songs, a si dzi ḓo vha dzhavisa, ndi dzine dza ḓo sia ni khou humbula uri he vhana shapu shapu afha ḽifhasini khou itea mini. Dzi toucha those deep feelings. Ndi uri ndi afha vha nga ḓi mbona zwa uri ah maḓuvha ndi tshi amba ndi ḓi amba ndi fhedzi eish, it remind me some of the bad things and all those things that have happened life ini, mara fhedzi ndi vhutshilo. Zwino nṋe I'm gonna let you guys watch this video. Umusiwana upfi Unathi Solomon, luimbo lupfi RIP. This track is just too deep, it's too deep. Zwine zwa vha zwone, so you can still download music at www.vanrapradiostation.co.za, mafhungo www.zwatshitangani.co.za. Nṋe vha ḓo vha ngwanisa hani 0826937124. Nṋe a thi hoyo muimbi ane a vha khou imba, ngori vhathu vha mbo ḓi confuse nda muthu a khou senda message a tshi ri, "Hey munna, ndi khombela mini mini, hey Rezk, hey Unanti, hey Bomo, hey." No, a thi havho vhaimbi, a thi Makhadzi, a thi nnyi. Nṋe I'm just the guy that passes the message and all that. Ri ḓi to amba vho zwezwo na vhathu zwezwo ro ṱangana, a thi na nomboro dzavho. Nṋe ndi kha ḓi vha duka, ndi siwana ndi ṅwana wa Manguni. So zwe nda amba zwone, a vha ri ndi vha litshe vha vhone this music video, Unathi Solomon, RIP all. It's a very touching song, lu ḓo vha kwama, vha ḓo zwi pfa. It's a must watch. Ndaa. Manu wotha tshifhiwa vha tshispo zwe ra khakha ri zwi ḓivhi ndi vhaswa heleni khoyo dzhena ndi nga namba ndaswa ri vho tou ofha na u wela bada ri tou tshu u khou lovha malofha matete ahe vha muṱuku vha khou ṱuwa kani shango ḽi khou fhungudzwa a si nndwa ita vha mbudziso ire mulandu vha khou ita so a thi ḓivhi zwe vha plana, a thi ḓivhi hune ra yaho kara ri thu vha ḓe ri sole ri thu ndi khou ambela vhathu ri ndo to tshu kani vhathu vha khou shotha ngei nṱha kana mimuya a i tsha swika nṱha a vha ri vhudze khara u khou bora ndi nga to vouta nda ḓa nda vha vhona lufu lwa dzuli roṱhe ro lu vhona ro zwi tenda habe na mavhoni. Vhaṅwe vho ṱuwa nga tshikolo ho vhuya bogisi, vhaṅwe vho ṱuwa nga tshikolo ho vhuya bogisi. Ro vha ita mini vhone, ro vha tshinya mini, ro vha ḽela mini kani thedzo i kha mini? Vha muvhumbi washu, mulindi wa lushaka, vha khosi, muiti wa mashango, mutsireledzi, muthomi wa dzithavha, vha murena kha vhala vhaṅwe vharena u vha rabela vha ṱhanzi ndi a vha rabela nda gwadama nga makona nda vha rabela. I know uri vha ya mpfuna, ndi a zwi ḓivha. I know uri a vha ndaṱi, ndi a zwi ḓivha. U bva 2016 ri khou ṱuwa fu u khou ṱuwa vhathu vhoṱhe na vhathu alafu u khou lovha vhana a sala vhabebi. Vhabebi thusani vhusiku ni rabele. Sorry kha zwe ndamba, ndi ri thingo ḓipfa ri nga vha ri songo pfesesana nga maipfi kararo khakha vha ri vhudze ri nga khakhulula a tshi fheli tshifhinga, maybe ri nga khakhulula. Ndi thaidzo ri vha vhidzela thaidzo, ndi thaidzo murena, ri na thaidzo habe zwi khou konḓa kukuvha khou kokovha a ri tende vhaaluwa vha khou kokovha. Maybe 2019 ndi yo fhedzisa, a ri tende ro ṱangana lwa u fhedzisa, a zwi fari ro ḓivhelwa u khou ḓifha ri tshi vhala ri tshi saya u khou ḓifha.